sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Development is not just about building big, solid buildings, but also about socio-economic development of the people, roads, health and education, and all other aspects. The current government is working in that way. Chief Minister Dr. Manik Saha said this while participating in a series of programs in Bamutia on Sunday. Five people were injured when a passenger auto with registration number TR07A2596 overturned on the Golaghati Bishalgarh Road in the Ghosh Shop area of Sepahijala on Sunday afternoon. The injured were rescued and taken to the Bishalgarh Subdivision Hospital by fire brigade personnel. The police of Bishalgarh Police Station were able to arrest Gopal Das, a notorious drug dealer, including brown sugar, from his house in Bishalgarh area on Sunday afternoon. He was presented to the court on Sunday. A gang of thieves raided a grocery shop in Gokul Nagar Boyamarta area on Saturday night. The police of Bishalgarh Police Station rushed to the spot on receiving the information. With a joint operation of Agartala GRPS, Agartala RPF, and the Intelligence Division, four Bangladeshi nationals have been arrested from Agartala railway station on Saturday night. Among the arrested are two children, one man and woman. Police presented them to the court on Sunday. MLA Ranjit Debbarma caught some miscreants while loading tons of banana plant on a truck illegally from the forest reserve land on Sunday. The banana plant was being taken to West District, cutting down from Ramchandraghat constituency area. Bringing to you the news of the day. Development is not just about building big, solid buildings, but also about socio-economic development of the people, roads, health and education, and all other aspects. The current government is working in that way. Chief Minister Dr. Manik Saha said this while participating in a series of programs in Bamutia on Sunday. ক্যাম্পে রয়েছে বিভিন্ন কর্মসূচি। মূল কর্মসূচি অবশ্যই মুখ্যমন্ত্রী চাষ যে প্ল্যান্টস রাখা হয়েছে, তাতে বন আমরা ধ্বংস করেছি ততটা কিংবা তার চাইতে বহু The program was held at Tufania Lunga Tea Estate JB School under Bamutia RD Block. Pattas were distributed among tea workers under the Chief Minister's Tea Workers Welfare Scheme. Besides, blood donation camps, awareness rally on drug-free campaign project, tree plantation, agricultural machinery, legal awareness and health camps were organized on the day. These were inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha, former MLA of the area Krishna Nandan Das, West Tripura Jilla Parishad Acting President Biswajit Sil, Tripura Tea Development Corporation Chairman Samir Ghosh, West District Additional District Magistrate Megha Jain and others. The Chief Minister raised various issues during the discussion. He said that development is not just about building big pakka buildings, but also about socio-economic development of the people, roads, health and education, etc. He said that the state government is trying to implement various schemes by identifying the priority issues of public life. Nagar panchayat, village committee এবং মহকুমা স্তরে প্রায় 4600-র উপরে শিবির অনুষ্ঠিত হয়েছিল। এবং প্রতি ঘরে সুশাসন শুধু আমাদের ত্রিপুরাতে নয়, সারা ভারতবর্ষে আমাদের এই কার্যক্রমকে সবাই স্বাগত জানিয়েছে এবং ভূয়সী প্রশংসাও করেছে। আমরা শুধু বিল্ডিং বানালাম, আমাদের এই সরকার বড় বড় বিল্ডিং বানানোই শুধু উন্নয়ন নয়, আমরা মানুষের আর্থসামাজিক উন্নয়ন, রাস্তাঘাট, স্বাস্থ্যের যে পরিষেবা সেটা দেওয়া এবং শিক্ষা এবং তাদের সমস্ত যে যোগাযোগ ব্যবস্থা থেকে আরম্ভ করে সব বিষয়ে যখন উন্নয়ন হয়, তবেই আমি বলবো যে সেটা উন্নয়ন। এবং আমাদের সরকার সেই বিষয়ে সেইভাবেই আমরা কাজ করছি। আমরা জনজীবনের যে অগ্রাধিকারের যে বিষয়গুলো আছে, সেইগুলো আমরা নজর দিয়ে চিহ্নিত করে আমাদের সরকার বিভিন্ন স্কিম নিয়ে আমরা বাস্তবায়ন করার চেষ্টা আমরা করছি। কোনো একটা শহর বা গ্রাম শুধু আমি উন্নয়ন করলাম, তাতে কিন্তু কাজের কাজ কিচ্ছু হবে না। আমরা চাই সমস্ত গ্রাম, শহর, সারা ত্রিপুরার, across the state আমরা যাতে তার উন্নয়ন হয়, সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বিকশিত ভারত সংকল্প যে যাত্রা উনি শুরু করেছেন, 2047 সালের মধ্যে বিকশিত ভারত উনি দেখতে চান। যেভাবে ভারত এখন সামনের দিকে নিয়ে প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে কাজ চলছে, রাজ্য স্তরে আমরা যেভাবে কাজ করছি, আমি নিশ্চিত যে আগামী দিনে আমাদের রাজ্য তো হবেই, সারা ভারতবর্ষ, প্রতিটা রাজ্য যখন উন্নয়ন হবে, সারা ভারতবর্ষ সেই বিকশিত ভারতের যে বিষয় নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী চিন্তা করছেন, সেটা অবশ্যই হবে। আপনারা শুনে খুশি হবেন যে ত্রিপুরা রাজ্য এখন নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে যে এখন যে পজিশনে আছে, আপনারা সবাই জানেন যে per capita income North Eastern region, আমাদের যে অষ্টলক্ষ্মী মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে নাম দিয়েছেন, তার মধ্যে আমরা দ্বিতীয় স্থানে রয়েছি। পার ক্যাপিটা ইনকামে আমরা দ্বিতীয় স্থানে আছি। আবার স্টেট জিএসটির কথা যদি আমরা বলি, সেই দিকেও আমরা নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে আমরা সেকেন্ড বেস্ট আমরা আছি। তো সব দিকে দিয়ে আমরা কিন্তু এখন ভালো একটা জায়গার মধ্যে আছি। আপনারা নিশ্চয়ই এর মধ্যে জেনেছেন, কিছুদিন আগে আমরা দিল্লিতে নর্থ ইস্টার্ন জোনের যে ইনভেস্টমেন্ট সামিট হয়েছিল, সেখানে দেশ বিদেশের বহু লোক এসছে যে ইনভেস্টমেন্ট করার জন্য নর্থ ইস্টার্ন রিজনে, এবং সেখানে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি উপস্থিত ছিলেন। আপনারা শুনে খুশি হবেন, প্রায় 30,000 কোটি টাকার মৌ সেখানে হয়েছে সারা নর্থ ইস্টার্ন জোনে। আর শুধু একমাত্র ত্রিপুরাতে মৌ হয়েছে প্রায় 15,800 কোটি টাকা। এতে প্রমাণ হয় মানুষ ত্রিপুরার প্রতি আকৃষ্ট হচ্ছেন। ত্রিপুরাতে আইন শৃঙ্খলা আমরা সেইভাবে মেনটেন করছি, যে কারণে 28টা রাজ্যের মধ্যে এখন ত্রিপুরা এমন এক সুন্দর জায়গায় আছে আইন শৃঙ্খলার দিক দিয়ে। মানুষ নিবেশ করবে, সেখানে শান্তি শৃঙ্খলা যদি না থাকে, কোনো অবস্থায় আসবে না। সব দিক দিয়ে এখানে ডেভেলপমেন্ট হচ্ছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি হীরা মডেল আমাদের দিয়েছেন, ন্যাশনাল হাইওয়ে দিয়েছেন, ইন্টারনেট দিয়েছেন, রেলওয়ে দিয়েছেন, এয়ারওয়েজ দিয়েছেন। তো এইগুলোর আমরা অ্যাডভান্টেজ এখন আমরা পাচ্ছি, যে কারণে সাধারণ মানুষ, ইনভেস্টররা বাইরের থেকে এখন আসতে চাইছে। কাউকে ছাড়া হবে না, সেটা কিন্তু উনি বারবার বলছেন এবং আমাদের সরকারও সেইভাবে আমরা কাজ করছি। আমরা গত এক বছরে, আপনারা যদি দেখেন, 3 বছরে, প্রতি বছরেই কিন্তু আমরা বেশি পরিমাণ যারা ড্রাগের সাথে যুক্ত আছে, যারা ড্রাগের ব্যবসায় যুক্ত আছে, তাদেরকে আমরা কিন্তু অনেক বেশি পরিমাণে আমরা ওনাদেরকে মানে আইনের বেড়াজালে আমরা নিয়ে এসেছি। এবং যে নেশা সামগ্রী যেটা বাজেয়াপ্ত হয়েছে, সেটাকে ডেস্ট্রাকশনের মাত্রাও কিন্তু প্রতি বছর অনেক বেশি বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমি আশা করি যে এই ধরনের 15 ব্যাটালিয়ন এনএসসিসির, এনসিসির উদ্যোগে যে এই নেশামুক্ত এলাকা গড়ে তোলার যে কার্যক্রম ওনারা নিয়েছেন, আমি বলবো যে শুধু এনসিসির যারা আছে ক্যাডেট তারা না, সমস্ত ঘরে বাইরে সবাই মিলে, যেহেতু আমরা এটা যুদ্ধ ঘোষণা করেছি রাজ্য সরকার, সবাই মিলে আপনারা চেষ্টা করুন, কারা নেশার সাথে যুক্ত, যারা নেশায় মানে আসক্ত হয়েছেন, তারা কিন্তু ভিন্ডিকটিভ, তারা হচ্ছে ভিকটিম। কাজে তাদেরকে আমাদের, তাদের এগেনস্টে আমরা কিচ্ছু না, তাদের জন্য তো আমরা ব্যবস্থা করছি যে তাদেরকে বুঝানো, তাদের অ্যাওয়ারনেস করা, তাদেরকে বিভিন্ন জায়গায় আমাদের গত যে আমাদের বিধানসভার মধ্যে বাজেট পেশ হয়েছে, সেই বাজেটে আমরা বলেছি সমস্ত আটটা ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে আমরা নেশামুক্ত কেন্দ্র আমরা করছি এবং 20 কোটি টাকা করে সেখানে আমরা দিচ্ছি। শুধু তাই নয়, আমাদের ডোনার মিনিস্ট্রির থেকে আমাদের প্রায় 192 কোটি টাকার মতো আমাদের দেওয়া হয়েছে বিশ্রামগঞ্জে একটা অত্যাধুনিক যে নেশামুক্ত কেন্দ্র সেখানে গড়বে, সেখানে ফাউন্ডেশন লেও আমরা করছি। তো সেটা তো একটা দিক, আমরা তো চেষ্টা করছি। এখানে এখন পর্যন্ত প্রায় 2024 সালে যে আমাদের বাজেয়াপ্ত করার যে পরিমাণ, এই মাদক দ্রব্য প্রায় 106% হয়েছে এবং মাদক ধ্বংসের পরিমাণ যদি আমরা বলি, প্রায় 132% বেড়েছে এবং আমাদের রাজ্য পুলিশ সেইভাবেও কাজ করছে, কিন্তু আপনাদের সাহায্য, আপনাদের সহযোগিতা অত্যন্ত প্রয়োজন। আমরা এর মধ্যে প্রায় 198 কোটি টাকা বিশ্রামগঞ্জে নেশামুক্তি যে কেন্দ্র, সেটা গড়ে যাতে তোলা হয়, তার জন্য শুরু হয়ে গেছে সেখানে। এখানে আজকে আরেকটা জিনিস খুব ভালো লাগলো যে বৃক্ষরোপণ কর্মসূচি এখানে শুরু হয়েছে। আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন হয়তোবা, গত বছর আমাদের যে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট থেকে এই বৃক্ষরোপণ কর্মসূচি শুরু হয়েছিল। 5 মিনিটে 5 লক্ষ বৃক্ষরোপণ সারা ত্রিপুরাতে একসাথে হয়েছে এবং সেটা আমি গর্বের সাথে, আমি যখন দিল্লিতে আমি গিয়েছিলাম, এই বিষয়টা আমি বলেছি। এবং আপনারাও এখানে আজকে এই তুফানিয়া লুঙ্গা জেবি স্কুল সংলগ্ন এলাকায় এবং 15 এনসিসি যে ব্যাটালিয়ন আছে, তাদের উদ্যোগে যে সচেতনতা এবং পরিবেশ মণ্ডলকে মানে নির্মল করার জন্যে প্রায় 250 থেকে 300 চারা আপনারা এখানে রোপণ করবেন। On this day, Chief Minister Dr. Manik Saha handed over land titles to the beneficiary tea workers. He also visited the blood donation camp. He also handed over agricultural equipment to the farmers. A large number of tea workers and people from various professions participated in the program. হাতে OBC certificate তুলে দেওয়া হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Five people were injured when a passenger auto with registration number TR07A2596 overturned on the Golaghati Bishalgarh Road in the Ghosh Shop area of Sepahijala on Sunday afternoon. The injured were rescued and taken to the Bishalgarh Subdivision Hospital by fire brigade personnel. It is learned that the passenger auto with registration number TR07A2596 was going from Bishalgarh to Golaghat with passengers. Due to the high speed of the auto, the driver lost control and collided with a cattle on the side of the road. As a result, the auto with the passengers overturned on the road. Four passengers in the auto, including the auto driver, were injured. Locals witnessed the incident and informed the fire brigade personnel. The fire brigade personnel rescued the injured and took them to Bishalgarh Sub-District Hospital. The injured are Yunus Mia, Biswajit Bhowmik, Rabia Akhtar and Abdul Aryan. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে যে সিপাহীজলা ঘোষের দোকান, এখানে একটা অটো উল্টে। তো আমরা সব ব্যাপারে যাই, এখান থেকে আমরা চারজন ইনজুর্ড পার্সনকে নিয়ে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়ে আসি। কি এর সাথে হয়েছে, স্যার? এটা ঠিক বলতে পারছি না, ওরা বলছে যে গরুকে বাঁচাইতে গিয়ে নাকি উল্টে গেছে। আচ্ছা, তারা নাম, বাড়ি? হ্যাঁ, নাম নিয়েছি, লাভলি আক্তার, 27, আব্দুল এরিয়ান, 8, বাচ্চা আর কি এটা। আচ্ছা। ইউনুস মিয়া, 66, বিষ্ণু ভৌমিক, 45। কোন জায়গায় বাড়ি তারা? তার বাড়ি সব এখানে। Firefighters rescued the injured and brought them to the Bishalgarh Sub-District Hospital. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. The police of Bishalgarh Police Station were able to arrest Gopal Das, a notorious drug dealer, including brown sugar, from his house in Bishalgarh area on Sunday afternoon. He was presented to the court on Sunday. The police of Bishalgarh Police Station were able to arrest Gopal Das, a notorious drug dealer, including brown sugar, from his house under Bishalgarh Police Station area on Sunday afternoon. For a long time, this drug dealer Gopal Das has been destroying the youth of the area. By purchasing brown sugar containers from them, the youth of the area are constantly becoming addicted to drugs and engaging in anti-social activities in society. The locals had been demanding the arrest of drug dealer Gopal Das several times. On Sunday afternoon, the police raided his house and arrested drug dealer Gopal Das along with a large container of brown sugar. এটাও লগে আছে, পুরা ঘরের ময়লা। দে, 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 কিতা? এ, হাত রেডি দে না। রেডি কো? ওষুধ রিকো, ওষুধ রিকো। মামা, মামা। ওষুধ রিকো। মামা, মামা। ওষুধ রিকো লো। আরে ওষুধ রিকো, ওটা, ইয়ে, ফুটা রিকো। রাহো। এই দেখো, কতলি। চোরের বাচ্চা কত বড় ব্যবসায়ী, দেখলি? এই যে ঘরের মহিলা। এই, নেন বাইক লন। ওই দেখ, আরো আছে, দিদি। ওই দেখ, প্রচুর কুট্টা। ভর্তি, ভর্তি, ভর্তি। ভর্তি বেটা। ভর্তি এডি সবই। আরো আছে, স্যার, দেন, ওই দেন, পাতলা। ওই দেন। সর। যুক্ত আছে। এই মহিলাটা। এই মহিলাটা, সেটা। সর, তুই স্যার আমারে। Sir. The arrested drug dealer Gopal Das was presented before the Bishalgarh Sub-District Court on Sunday. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. A gang of thieves raided a grocery shop in Gokul Nagar, Boyamarta area on Saturday night. The police of Bishalgarh Police Station rushed to the spot on receiving the information. A gang of thieves raided a grocery shop in Gokul Nagar, Boyamarta area. It is learned that businessman Rabindra Das of Gokul Nagar, Boyamarta area closed his grocery shop on Saturday night and went home. When he opened the shop on Sunday morning, he found that the tin fence of his shop had been cut. After entering the shop, he found that thieves had stolen various items, including cash, from his shop. After receiving the news of the incident, the police of Bishalgarh Police Station rushed to the spot. রাত্রে কালকে চুরি হয়েছে, মানে 20-25 হাজার টাকার মতো মাল চুরি হয়েছে। কালকে মাল উঠাইছি সঙ্গে। মানে কালকে আপনি কটা অবধি দোকানদারি করছেন? 10টা অবধি দোকানদারি করছি। আর চুরি যে হয়েছে, আপনি টের পাইছেন কোন সময়? মানে জানতে পারছেন সকালবেলা? হ্যাঁ, সকালবেলা আমার ছোট ভাই যাইয়া খবর দিয়েছে, মানে কত টাকা মাল চুরি নিছে? প্রায় 25 থেকে 30 হাজার টাকা মাল। ক্যাশ টাকা ছিল দোকানে? ক্যাশ টাকা ছিল। কত টাকা ছিল? ক্যাশ টাকা ছিল প্রায় 4-5 হাজার টাকার মতো ছিল। পুলিশ কি আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। কি নাম নামটা? রবীন্দ্র দাস। আপনার দোকানটা কোন জায়গায়? বিহার মাথা। The police have started investigating the incident. Shop owner Rabindra Das said his shop had been previously robbed several times. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. With a joint operation of Agartala GRPS, Agartala RPF and the Intelligence Division, four Bangladeshi nationals have been arrested from Agartala railway station on Saturday night. Among the arrested are two children, one man and woman. Police presented them to the court on Sunday. Beside the notification issued by the Union Home Minister Amit Shah to detect the illegal Bangladeshi migrants and deport them to their country within a month, many illegal Bangladeshi migrants were seen caught daily across the state of Tripura. On the other hand, the state government is also not taking any initiative regarding the notification issued by the Home Minister to implement the work of identifying legal Bangladeshi and to deport them. Question arises whether the Tripura government is disobeying the notification issued by the Home Minister and supporting to bring more illegal migrants from Bangladesh. Likewise, on Saturday night, with the joint operation of Agartala GRPS, Agartala RPF and the Intelligence Division, four Bangladeshi nationals have been arrested from Agartala railway station on Saturday night. Among the arrested are two children, one man and woman. Their names are MD Bilal, Salma Begum, MD Nam and MD Ali. It was learned that they had entered India through Tripura border illegally to travel in Delhi. ছোটকালে মা বাবা আনছে, 4 বছর বয়সে আর কি। এদের কাগজপত্র আর Police presented them to the court on Sunday and started taking investigation to this case. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. MLA Ranjit Debbarma caught some miscreants while loading tons of banana plant on a truck illegally from the forest reserve land on Sunday. The banana plant was being taken to West District, cutting down from Ramchandraghat constituency area. While speaking about the incident, MLA Ranjit Debbarma said that some big companies and business persons are sending people to collect as much banana tree they could get from the forest reserve land, despite not having any permission of legal paper from the forest department to cut down the trees from the hilly mountains. Moreover, the forest department officials of the area are knowing and aware of the fact that these illegal activities have been going on for over many days. MLA Ranjit allegedly said that the forest department should take major initiative to protect the forest property that would also help to prevent deforestation in the area. Mankha omo ani Ramchandragarh constituency elaka o. Oro tumi dikhe aso, ekhane daro. Oro koyekdin age ang nukha je oro thalik buphangno tanwi twlangwi thango, truck, truck, oro twlangwi thango. Eka tini khe choroksa khe manjakha, eka khe oroni thalik buphangno twlangwi alka jaga borok sar swlamwi alka jaga o ta. Eka omo to raw material, mo forest ni thalik buphang, forest jagani, mo reserve jagani. Eka oro environment ni proshno tongo, ha, poribesh ni proshno tongo. Eka o jaga o chupchap bini kunu forest ni kagoj kwrwi, oro thalik chara ta thalik buphang tanwi twlangnani. Omo to khaimaya na, kan oro elakani poribesh tamo wngnai. Chwng kisu din age environment divas palon khaiya ko khaio. Othocho oro forest tongo, forest rok obono nukbo nukya haikhe mokol kholobwi tongo. Iko tabuk nukha bwle oro aswk je buphang tanwi twlang thamani thalik kwbangma iko truck load khai tongo. Othocho oro forest department tongo. Borokni kunu khel kwrwi. Tini ang nije oro fine romna nango. Obono je forest department jara oro khainai borok khai tongmano. Je oro thalik chara bono kono kagoj potro kwrwi. Oroni raw material twlangwi, twlangwi ani kono apotti kwrwi, nini kagoj potro tongkhai, forest ni license tongkhai, forest ni permission tongkhai, vital tongkhai, twlangdi ani kono apotti kwrwi. Kintu aboni kono kagoj potro kwrwi. Ha? Oro borok twlango, ako ani oro lama kinani thalik naithok naithok tongmani yakti thangkha borok nugwi thang koto ko. Abono tanwi khibaikha borok. Ses khai khibaikha. Sir, borok tamni bagwi tanmani kwlai borok? O thalikno twlangwi borok mono sar swlamo. Alka jaga twlang boni karkhana tongo. O karkhana o borok sar swlamwi cha bagan o bibhinno jaga o borok riwoni sok. Tabuk jeta ang komata. Omo to hati basa ni swkang rogo. Ko da kwlai abo tang saimaya. Tobe olo local o kisu oro jara phalnai rok, oro omono bono logi rinai kisu borok kisa tongo, jara gorib tongsen borok rok. Ke borok bo to siya na. Hingke abono saka, omono je next o jahate bobishoto oro ta tangthun, ta tansitun hinwi ang borokno saka. Hingke omono borokni last borok tongnai, borok je tanmano omo twlangthun, kintu next o jodi wngkha khe omono yapri kwrak romjak. However, the MLA did not take any action this time and let them go by giving a warning. আপনি কেন নিবেন এটা? ওই দিন আমি খুঁজছি, তোমরা এটা চুরি চুরি করে এখান থেকে নিয়ে যাবে এটা। এখান থেকে এনভায়রনমেন্ট যে নষ্ট হয়ে যাইতেছে, এটা তোমরা দেখছো নি? তোমরা পারমিশন তো Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. Now, it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Development is not just about building big, solid buildings, but also about socio-economic development of the people, roads, health and education, and all other aspects. The current government is working in that way. Chief Minister Dr. Manik Saha said this while participating in a series of programs in Bamutia on Sunday. Five people were injured when a passenger auto with registration number TR07A2596 overturned on the Golaghati Bishalgarh Road in the Ghosh Shop area of Sepahijala on Sunday afternoon. The injured were rescued and taken to the Bishalgarh Subdivision Hospital by fire brigade personnel. The police of Bishalgarh Police Station were able to arrest Gopal Das, a notorious drug dealer, including brown sugar, from his house in Bishalgarh area on Sunday afternoon. He was presented to the court on Sunday. A gang of thieves raided a grocery shop in Gokul Nagar Boyamarta area on Saturday night. The police of Bishalgarh Police Station rushed to the spot on receiving the information. With a joint operation of Agartala GRPs, Agartala RPF and the Intelligence Division, four Bangladeshi nationals have been arrested from Agartala railway station on Saturday night. Among the arrested are two children, one man and woman. Police presented them to the court on Sunday. MLA Ranjit Debbarma caught some miscreants while loading tons of banana plant on a truck illegally from the forest reserve land on Sunday. The banana plant was being taken to West District, cutting down from Ramchandraghat constituency area. Bringing to you the news of the day. IPFT GS Swapan Debbarma make an announcement through a press meet to form a new committee of IPFT on the coming of 15 June. On the press meet, IPFT GS Swapan Debbarma said on the upcoming 14 June, IPFT conference will be organized. Later on 15 June, the new committee of IPFT will be formed, announced the IPFT GS Swapan Debbarma. The IPFT GS also talked regarding the notice given by the Union Home Minister Amit Shah to deport the illegal migrants of Bangladeshis who have been living in the state. On the conference, the IPFT GS Swapan Debbarma, IPFT Youth President Bikash Debbarma, IPFT Youth Co-Secretary and Office Secretary was present. Borokno hambai rwo thik to, kintu chini dolni torof theke chwng tabuk phatsa nongkhorya, aboni karon hinkhe chwng abo observe khlai tongo. Kendriyo sorkar ang chini kormi proti, kormirokni proti chwng sahorwi tongo. Tinini press meet ni bisingtwi Bharat sorkar, rajyo, protyekta rajyo sorkar tei kendriyo sasito rajyo, Union Territories ni je sorkar, borokno nirdesh rikha, agami 30 din ni bisingo borok ei illegal migrant Bangladeshi Rohingya borokno borokni document jachai khlaiwi borokno push back khlainani wngthung. Obo kintu rajyo sorkarno nirdesh khlaikha. Kajei chini kunu kormi, IPFT ni kunu kormi tabuk phatsa chwng bai salaiyawi nongkhorgraya tongthun, tangwi hinkhe obo kendriyo sorkar ni swarashtra montrok rajyo sorkarno nirdesh rikha. Kajei rajyo sorkarni daitto borokno o kam khlainai, borokno document check khlaiwi, borokno push back khlaina nangkhai borok khlainai, bahai khe khlainai abo borokni bepar. Chini kormi jahate ainno nijini yago ta nahartun. Karon obo bai chwng past chini je obhiggota chwng nukha, chwng sentiment o onek somoyo photsa khlaiwi kam khai kibo. Kintu abo bai onek kichu biporit derawi thangmano. Karon oboni je samung abo rajyo sorkarno daitto rijak, kendriyo sorkar ba swarashtra montrok, kono bishesh rajnoitik dol ba kono dol ba bekti bisheshno kono a khomota ri riya kho je nwng bono check khlaiwi o jagani push back khlai rohordi hinwi abo rajyo sorkarno se nirdesh rwo. Karon ain chwng phatsa naharwi manya, abo ain naharna thangwi chwng a kam khlaina thangwi jodi kono ekta ghotona ghoti thangkha, hwnkhe aphuruni dai sabo nanai. Aptwi koto kichu bipod somosya toiri wngwi mano. Kaje Bharat sorkarno jehetu rajyo sorkarno sai rikha, nwng 30 din ni bisingo document check khlaiwi borokno push back khlai thun khe rajyo sorkar tam khlai chwng abo naisingwi tongnai. 30 din ni pore borok tamo podokhep na abono twiwi chwng review khlainai, review khlaiwi poroborti somoyo chwng tamo siddhanto nana nangnai, dolni torof theke chwng siddhanto nanai. Hwnkhe jara onnanno dolni torof theke chwng jara andolon khlailai tongmani chwng nukha, chwng borokno kono hamyabo saya. Hwnkhe hambai borok, borok bo o matter no twiwi movement nokhorma bagwi. Kintu IPFT ni thani to obo kunu kwtal issue ya. IPFT 2009 son ni simi je Tipraland andolon khlai phaimani aboni mul issue no, mul karon no illegal migrant borokni je karone no oro chwng songkhalogu wng thangmani bagwi chwng rajyo sana chara tei kunu goti kwrwi kha hinwi no chwng abo sanwi phaimani IPFT ni thani abo notun kichu ya abo. Pasapasi norok bo jotono sai mano chwng media o bo focus o tukha je thangnai oro Bangladesh ni problem phuru chwng sorasori chini minister Shukla Charan Noatia soho chini youth soho khlaiwi chwng Rajyapal ni aro memorandum bo rikha je oro je juddho ni karone Bangladesh ni poristiti ni karone o jaga kwbangma borok phai hapai sokphaikha, aborokni bagwi podokhep nana nangthun. Chwng boni bagwi hoito chwng sudu chwng simiya, aro kwbangma chini oro regional politics bai kwrwngjak othoba chini je NGOs, borok bo jotono a beparno twi aphuru kok sakha. Hoito chini o kok samani bagwino tini borokni Bharat sorkarni thani bo hoito abo gyan phirokkha je tabuk Pakistan bai je gundogol wngmani pore, juddho wngnani goti o sokaimani pore chwng je uansukmani. Bureau Report, Chini Khorang. The new police station in Khowai Baijalbari will be inaugurated by the State Chief Minister Dr. Manik Saha on 12 June. MLA Ranjit Debbarma, Khowai SDPO and DSP Rangdulal Debbarma visited the new police station on Sunday. हमारा रविंद्र के साथ बातचीत किया। हाँ, ठीक है सर। तो इनॉग्रेशन तो 12 तारीख चीफ मिनिस्टर साहब आ जाएगा। मैं बहुत खुशी हूँ जुगल बाबू हमें The establishment of new police station in Khowai premises was finally completed as it was promised earlier. The new police station in Khowai Baijalbari will be inaugurated by the state Chief Minister Dr. Manik Saha on 12 June. MLA Ranjit Debbarma, Khowai SDPO and DSP Rangdulal Debbarma visited the new police station on Sunday. Jajul Tripura will be appointed as officers in charge in the new police station of Baijalbari. Tarikho chini borom gwnang Mukhyamantri hasteni bo phaiwi o thana, Baijalbari thana kwtalno bo adino chengwi rinai. Tini omo guri phainai himani chini borom gwnang SDPO sir, taroni thana tabuk charge o phainai OC, bo bai chwng omo no twi udbodon no twi wngkhanai. Khana DM o chini meeting nai o program no twi omo simi ya oro kaisa boys hostel Baijalbari. Omo bo khana adino udbodon wngna tongo. Tei Ramchandra Ghat teibo kwbangma lama rok bo adino virtual adino udbodon wngnani thang tongo. Hikai belai kheno tongthogo dirgho bosor je Ramchandra Ghat o je chwng nai tongmani Bidhan Sabha Kendro ba district o joto Bidhan Sabha Kendro o no wngkha, thana wngkha. Kintu ekmatro Ramchandra Ghat o simi wngya tabuk wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chini borom gwnang Mukhyamantri ni belai khe hambai ma rio. Je bo phaimani yagulono, bo yak thepmani yagulono tini Baijalbari o PS thana wngnani thangkha. Bo omo berai phainai tei swkango waisa, hikai tabuk khai omo udbodon wngsinai. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai kheno kha tongthokjak ebong bono Mukhyamantri no lamsoknani bagwi naisinglaijak. 12 tarikho chwng bono lamsoknai, khum bai, aphuk bai khe, duk bai khe chwng lamsoknani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tei tini chini borom gwnang officer rok bo tini oro chubamani ba bwswk tamo khaikha, jotono ready wng tongkha. Tabuk just omo phita rawi udbodon khai sina sina. Sir, o se khe tabuk sabo rok orono charge rogo phainai? Oro tabuk OC immediately appointment manjakha chini borom gwnang eko Jugal, eko Chandra Tripura, borok tabuk kwtal oro bo OC wngnai. Abo chwngbo belai khe tongthokha bono manwi, tamni hwnkhe ekjon obiggo senior ekjon borokno chwng oro OC manmano yagulo. Tai bisingo mo Tiprasa amchai, oro Kokborok manai OC hwnkhe khub kaham. Aboni bagwi chwng bono manwi belai kheno tongthok. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. Monu Bazar Police have launched an investigation into the incident of vandalism at the BJP party office in Kalachhara Bazar. A case has been filed in the name of accused person named Arjun Das. On June 5, miscreants vandalized the BJP 39 Monu Mandal office located in Kalachhara Bazar under Satchan block of Sabroom subdivision. 2 days after the incident, Hari Tripura, Vice President of 39 Monu Mandal, filed a written complaint with the Monu Bazar Police Station. The complaint was filed against a person named Arjun Das. After the case was filed with the police station, the Monu Bazar Police Station began investigating the incident on Sunday. On this day, the police went to the BJP's Monu Mandal office and witnessed the entire incident. They recovered the vandalized chairs and tables and took them to the police station. A police officer said that a case has been filed at the Monu Bazar Police Station regarding the vandalization of the BJP party office. আজকে এখানে আসার উদ্দেশ্য কি? কি উদ্দেশ্যে আপনারা আজকে এখানে এসেছেন? দু একদিন আগে মনুবাজার থানায় একটা BJP party office ভাঙচুরের বিষয়ে একটা মামলা হয়েছিল, ওইটার তদন্ত করার জন্য আমি এখানে এসেছি। তদন্তে কি পেয়েছেন আপনারা? তদন্ত চলছে, আমরা এভিডেন্স কালেক্ট করছি। হ্যাঁ, দেখা যাক কি হয়, এভিডেন্স কালেক্ট করছি আমরা। এখানে কোনো ধরনের কি কারোর নাম বা কোনো ব্যক্তির নামে কি কোনো এফআইআর করা হয়েছে? এফআইআর তো করা হয়েছে, এফআইআর আসামি নাম অর্জুন দাস নামে একজন লোকের নামে এফআইআর করা হয়েছে। ঠিক আছে, ওই বিষয়ে আমি তদন্ত করছি, চলছে তদন্ত। A case has been filed in the name of a person named Arjun Das. The investigation into the incident is underway and evidence is being collected. Bureau Report, Chini Khorang. Minister Shukla Charan Noatia visited Jolaibari Assembly Constituency areas on Sunday. He was accompanied by Jolaibari Block BDO and other officials on this day. On this day, Minister Shukla Charan Noatia, along with the administrative officials of the area, visited Jolaibari constituency to inspect the natural disaster affected areas. He was accompanied by BDO and DM during his visit. DM সাহেবের সঙ্গে আজকে আমরা একটা নতুন একটা উদ্যোগ নিয়েছি, আমাদের বিডিও সাহেব নবব্রত দত্ত মহোদয়ের, আমাদের জোলাইবাড়ি ব্লকের বিডিও সাহেব। উনি খেলো জোলাইবাড়ি একটা টুর্নামেন্ট শুরু করেছে, যে প্রত্যেকটা পঞ্চায়েত ভিত্তিক আমাদের জোলাইবাড়িতে প্রায় 24টা পঞ্চায়েত আছে, 10টা বিসি এবং 14টা গ্রাম পঞ্চায়েত। এই 24টা পঞ্চায়েতকে নিয়ে খেলো জোলাইবাড়ি ফুটবল টুর্নামেন্ট আজকে শুভ উদ্বোধন করেছি। তারপরে আমাদের ডিএম সাহেব রয়েছে আমাদের সঙ্গে এবং পাশে আমাদের যে জায়গাতে খেলা চলছে সেই পাশে ন্যাশনাল হাইওয়ে, আমাদের ধনঞ্জয় পার্কের জাস্ট 200 মিটার আগে যে ন্যাশনাল হাইওয়ে গত বর্ষার সময়ে, ফ্লাডের সময়ে ল্যান্ডস্লাইড হয়ে প্রায় দুইটা স্পটে খুব রিস্ক একটা পজিশনে আছে এখন। সে জায়গাতে আমরা স্পটে ভিজিটে গেছি আমাদের ডিএম সাহেবকে নিয়ে এবং আমাদের ন্যাশনাল হাইওয়ে এই রাস্তাটাকে কীভাবে আমরা পজিশন ফিরিয়ে আনা যায়, সেই ক্ষেত্রে আমরা স্পট ভিজিট করেছি। তারপরে আমাদের এআরডিডি অফিস একটা আমাদের কমপ্লিটলি বিল্ডিংয়ের কাজ মোটামুটি সম্পূর্ণ হয়েছে, কিন্তু ইনোগ্রেশন পেন্ডিং রয়েছে এবং শুধু রাস্তার জন্য একটা সমস্যার কারণে আমরা ইনোগ্রেশন করতে পারিনি। তাই আগামী দিনে সেটা আমরা রোডের কানেক্টিভিটি সেটাকে কমপ্লিট করে আমরা ইনোগ্রেশন করার একটা স্পট ভিজিটে আমরা এসেছি। Bureau Report, Chini Khorang. The 2025 election process of the Capital Lotus Club was held for the first time on Sunday. A total of 28 candidates contested the election. Nine of them were women. Elections were held for a total of 15 positions. Since this morning, the club members have been exercising their voting rights in a festive mode. There are a total of 300 voters. Through the election, 15 people will be selected to run the Lotus Club in the coming days. The outgoing president of the Lotus Club said that this is the first time that the Lotus Club election is being held through ballot papers. A new committee of 15 people will be formed through the election. ক্লাবে আমাদের এইবারই প্রথম নির্বাচন ব্যালটে হচ্ছে। আমরা রাজ্য সরকার থেকে অনেক উন্নয়নমূলক অনেক কাজে আমরা পাই, তারপরেও কিছু যে গ্যাপ আছে, আমি আশাবাদী যে আমরা যে আজকের নির্বাচনের যে আনেওয়ালা কমিটি, এই কমিটি ভালোভাবে কাজ করবে এবং রাজ্য সরকারের কাছে আবেদন নিবেদন করে বিভিন্ন কাজের যে উন্নয়ন, সেই উন্নয়নগুলি যেন ত্বরান্বিত হয়, সেই দিকে লক্ষ্যে তারা কাজ করবে। এবং আজকে আমাদের যে নির্বাচন চলছে, সেই নির্বাচনে ভোটার সংখ্যা 300, প্রার্থী 28 জন, মহিলা নয় জন এবং পুরুষ আছে 19 জন। 19 জনের মধ্যে 10 জন পুরুষ আছে, ভোট পাবে, নির্বাচিত হবে এবং মহিলা নয় জনের মধ্যে পাঁচজন নির্বাচিত হবে। He expressed hope that the new committee will work towards the development of the club area in the future. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. AMC Mayor Deepak Majumdar congratulated and gave the award to the students who secure highest marks in secondary and higher secondary exams this year. 39 number ward corporator Alok Roy and others were also present. AMC Ward number 39 organized a presentation ceremony for those who achieved success in the 2025 secondary and higher secondary examinations at the ward office on Sunday. Mayor of the Municipal Corporation Deepak Majumdar was present at today's event as a guest. In addition, Ward number 39 corporator Alok Roy and others were present. A total of 56 mock secondary and higher secondary exam candidates were felicitated at today's event. নিগমের অন্তর্গত 39 নম্বর ওয়ার্ডের মাননীয় কর্পোরেটর, আমার সাথী আমবাসা পৌর নিগমের অলোক রায়ের বিশেষ উদ্যোগে এই ওয়ার্ড অন্তর্গত যারা উচ্চ মাধ্যমিক এবং মাধ্যমিকে কৃতিত্বের সঙ্গে তারা সাফল্য অর্জন করেছেন, পাশ করেছেন, 56 জনকে আজকে সম্বর্ধিত করা হবে, তাদেরকে উৎসাহিত করা হবে যাতে আগামী দিন তারা সমাজ গঠনে এবং রাষ্ট্রীয় চিন্তায় রাষ্ট্র গঠনে এবং আমার রাজ্যের এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠন করার ক্ষেত্রে রাজ্যের সম্পদকে ব্যবহার করে তাদের মেধাকে কাজে লাগিয়ে রাজ্যের উন্নয়নে অংশগ্রহণ করবে, এটা আমার বিশ্বাস এবং আশা। এবং তাদেরকে এই জন্য উৎসাহিত করা হচ্ছে। আমি তাদের যারা অভিভাবকরা আছেন, তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাই বিশেষভাবে, কারণ অনেক পরিশ্রম করে তারা তাদেরকে এই জায়গায় তুলে ধরেছেন। এবং পাশাপাশি আমি বলবো যারা, তারা বিভিন্ন বিদ্যালয়ে যারা শিক্ষকরা ছিলেন, তারাও সহযোগিতা করেছেন। আমাদের প্রত্যাশা থাকবে এবং পরিবার থেকে, পরিবারের সন্তানদের প্রতি একটা ভরসা থাকে যে তারা ভবিষ্যতে শিক্ষিত হয়ে তারা পরিবারকে দেখবেন, সমাজকে রক্ষা করবেন। এবং আমরাও কিন্তু তারা রাজ্যবাসী, আমাদেরও আশা থাকবে, আমাদেরও রাজ্যে তারা, রাজ্যের উন্নয়নে তারা তাদের মেধাকে কাজে লাগাবে। আমি রাজ্যে আগরতলা পৌর নিগমের পক্ষ থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং আপনাকেও। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, mirka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai. manthoknai. Chini obo jagani mung wngkai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lik tongo kaisa, charta lik tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate o no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring. Tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগল।